priča i ova se bliži svome kraju, ali moramo okviriti i osuditi onoga koji je glavni krivac za sve. Ono loše što nam se desilo u protekloj godini. Osudimo mesopusta. Ljeta gospodnjega 2012. dana 19. veljače osuđujemo ovog kriminalca, mesopusta. Biće koje nam je ove godine toliko zagorčalo život, spasa mu nema. Zašto? Zar je potrebno objašnjavati zašto? Cijenjena publiko, poroto grada, želite li čuti osudu? Pa i ako ne želite, svejedno ću vam reći. Nisam ovdje da vam povlađujem, ni on nas nije slušao ove godine. Čuj ti, fašniče slatinski. Nigdar ni bilo, da ni nekak bilo, pa ni vas da ne bu, da nam nekak ne bu. Kriv si, što radnika u gaju nema i što se Slatini crno zlo sprema. U Uniju smo skoro zašli, još par koraka, do pravog crnog mraka. Eto gorega i od tebe vraga, no kak je tak je. Krivac pravi jesi, tak je navek bilo, kak bu, tak bu. Da fašnika objesimo za stup. Lude noći pred nama su, glavobolje od vina, kriv ćeš biti mesopustu, jer nema aspirina. Opća je procjena, treba nam promjena. Stadion novi, ruglo je sad stari. Dječaci trčkaraju po skupoj travi. Jezero si napravio, a bazen obećao, komunalnu naknadu i PDV povećao. Među kriminalcima najgori jesi, priznaj gade pa se ti objesi. Slamnato ti tijelo i glava od slame, gorjećeš ti fašniče bez imalo drame. Drama je u tome što cajke se znaju, a kelemena nitko u tvom ne zna kraju. Sve su nam poljuljane kosti radili u gaju od svoje mladosti, uzdrmani temelj našeg su grada, sve nam je to spremila politička parada. I zato ti sudimo, ti fašnički gade, na nagovor tvoj što političari rade. Ostario, oslabio, oronio, da Bog da zadnje slamke izgorio. Još za jedno hoću da ti sudim, nije nagodba, ništa ti ne nudim. U Viroviticu sve si nam odvuko, da mogu, kolcem bi te zatuko. Učiniti ipak ja to mogu, udarac koji preko leđa i nogu. Čak nas kamionđije rad tebe obilaze, oko Slatine novi pravac pronalaze. Zaudaraš nadaleko ti fašnički gade, kriv si za sve navedene jade. Kresno bi te opet da mi mama dade, al nemam čime, vlada sve ukrade. Neću više nabrajat kud bi jadan stigo, optužbe su teške, u zrak bi te digo, a bolje da goriš ti fašnička pizdo. Sve si naše dogovore izdo. Vrijeme prolazi, Slatina nam stoji, ni vrit ni mimo bijedne dane broji, osuda je jasna. Ima da patiš, dogodine opet da se nama vratiš. Krivac uvijek netko mora biti, za zla naša opet ćeš platiti. Osudi ovoj protivnika nema, svi se slažu, oganj ti se sprema. Poroto draga, uvaženi ljudi, maškare moje, fašniku se sudi. Sve smo čuli i sve znamo, dakle kriv je, neka se spali. Krvniče, hodi amo osudu izvršit.